Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pa morahok kita di pangaradiota di jamita na nang sipatol hasota di pertangyangan songoni nang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Ditikyon naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita di hari Minggu, ima di hari Minggu tanggal 10 pitu Agustus 2025 jala turpukta ima na tersurat sian sada Petrus bindu 2 ayat 10 sada sahat ro di ayat 10 pitu nunga takas hujahami turpuhon saming kunak salpu jala saya hupa husor hami dungi pe hujahami akka bahan-bahan na mungkin boy mangurupi laho pamurahon pikiran nami di na pangarade honot tu hita asa boi tong gabe pamuraho kita. Na parjulo di surat ni Apostol Petrus na parjuloon di bindu 2 ayat 10 sada sahak di ayat 10 pitu paingotok kita taringot tu hajong jongatta di tonga-tonga ni portibion identitas songon akka naong porsea hajong jongata songon akka naong tinobus ni debata dipaingot tita asa lam gumulak kita masuk tu turpuhon rupani tu dohot latar belakang ni surat ni si Petruson na perculu naik patol hasanami tu hita di sada tiki di pakkawasion nami di sada huria makata hatai hami dohot sahalak ruas ni huria di dok ibana amang-amma hira-hira tuan takur di son na umora kudak tanona ni bah ido tutu alai di uduti musi rupani di pakkatian namion di dok ibana alai nak pesongoni godang tanona ngai ti hori no mai sestong na anggoi mana halak rodo nena. Jadi istilah halak ro bah ai marlaku dope di huta tahun istilah halak ro niku ai dotong amang marlaku do amang ai godang do dison halak ro alai udok muse halak Indonesia do hita ai satu tanah air bahasa gabi dong istilah halak ro rupani na marselor huma rupani alai hira paingot to dotong ay sana puna do hita di bangsoon wasa gabe dong istilah halak ro pai solat istilah na rupani istilah na asing ida ibana ay daw amang halak ro dui halai na i partuhori ma akka tano ni halak dison di pargadisi perjuali halak isotong jala gabe lama morai mana memang di piga-piga huta na di dalani pe rupani molo adong do pe istilah halak roon cenderung do halak roon say umora say usukses sian na di guaranna halak asli halak na disi jadi ide bambain gabe kadang-kadang ada kecurigaan manang kadang posisi ni halak ro pai solat pe ibana gabe serba salah mamora ibana salah dang mamora ibana lam salah ditekan rupani alai mamorai bana tong dang diakui hak-hak na rupani hak-hak sosial taringot tuaka haputusan mana kana masa dihutai ai halak rodoho istilah-istilah songlor sa sitong na memang di hita na matoras porsion na nakpe di bona pasugit nakpe di dia rupani adong di hutan di sada marga sitong na laksai pakyot tabi istilah halak ro halak pai solat diskriminasi deh pembeda-bedaan manang sestong na itu adalah istilah-istilah yang sudah harus kita hilangkan sebagai orang percaya pendatang dan bukan orang asli bukan orang sini yang datang tapi setelah datang usahanya sukses menjadi sukses salah tidak sukses apalagi jadi tentu sih do pergumulan nih halak ro rupani halak pai solat. Nyata di dalam kehidupan di
parhu tahun, pardu ngasahu tahun. Yang dirajumi rupani na dihilala manang gabe dilebeli songon akka pai solat. Di surat ni Apostol Petrus na parjolon di bindu 2p istilah pai solat, istilah halak ro tidak dison. Halak ro songon nakin rupani na edongan halak ro do ibana gabe sinukun ngapi kata tahibana dison. Anga dong nian anggomar 40 tahun. Bah, terguar do halak ro. Ngamar pinopar imana ngamar pahop pudo dia terguar do halak ro. Ai dia do ukuran ni halak ro. Ada ngamang dang halak isoni ali halak ro do imana. Anak pe 40 tahun ido halak ro. Jadi sebenarnya mauldo alanido lebih bagus istilah itu tidak dipakai. Lebih bagus istilah halak ro itu upaya sholat itu tidak dihidupi, manang dang dipardagi korupani. Baise naro marhutai bana, mangulai bana, mangulu denggan. Jala do konakin rupani gahlak naro sai dumenggan do nguluna ala dihabur juhon. Diboto diri narupani. Nah, itu tong na dipaingon Apostol Petrus tu aka halak Kristen na Porsea di Asia Kecil. Rupani. Hal ro do nasida aleng-aleng tong hal nasida ro secara tahun maju tak rupani. Tentu sudah juga memiliki anak-anak dan keturunan di sana. Alain aku dirajumi halak roh secara satu makna yang lain neneng dohono ni Apostol Petrus halak roh do tu vertibion. Ala dang iso sabulo nito dita di sabulota di Banua Gijang kira songoni rupani bermakna ganda halak roh pai sholat nakinani. Jadi dalam kesadaran sebagai pendatang itu, saya katakan tadi ternyata kadang dihabur juhon. Ida tongna di tonahon Apostol Petrus tu akka halat na Porsea di habur juhok kamu mah. Unak pola fokus samu di istilah rupani halak ro. Mulu gabe mengekang do rupani lam terkekang do. Lam met do. Alana sudah tidak diberi kesempatan dan ditekan lagi dan dia terpaku di situ. Saya di ahai rupani ai halak ro do dang boy songon. Justru halak ro ihabur juhon. Ima tonanya Apostol Petrus. Habur juhon mak. Nak pe dirajumi nasida hamu halak ro. Jalanak pe dirajumi portibion hita akan Porsea halak ro. Ya buktikanlah sebaliknya. Pembuktian terbalik. Jika dianggap tidak baik, jika dianggap mendatangkan sesuatu yang kurang baik atau jika dianggap kurang bermakna, maka buktikanlah sebaliknya. Dengan menyadari anggapan orang lain ataupun label yang diberikan orang lain padamu, jangan pakai itu menghimpit dirimu. Tapi justru pakailah itu sebagai suatu kesempatan atau dorongan untuk mengembangkan dirimu. Jala sama statusnya ke hal arona ini mungkin akan mengalami tekanan, mengalami penderitaan, mengalami nasidah kehamolon-hamolon di perkembangan di status dohlan asing. Kalai dengan perlahan kalau mereka tidak mau keluar dari istilah itu, dari kekangan itu, terpaku di sirupani dan dibuktikan nasida, maka akan hilang. Kalai di tonahon Apostol Petrus do buktikanlah. Buktikan kamu mah dirimu. Buktikanlah siapa engkau. Bahwa apa yang dipikirkan orang lain terhadap dirimu, yang dilebeli orang lain terhadap dirimu, buktikanlah dengan bukti perbuatan-perbuatan yang baik, perbuatan yang benar, supaya kemudian anggapan mereka itu, apa yang mereka pikirkan itu tidak benar. Justru sebaliknya hidupmu menjadi satu kesaksian. Justru sebaliknya hidupmu menjadi satu contoh bahwa ketika ditekan, engkau tidak tertekan dan tidak mati dan tidak hilang. Ketika coba dihilangkan, ketika coba tidak diberi peran, ketika dihormati ataupun dihargai, ternyata jika engkau tetap bertahan dalam kesemuanya itu, bahkan memacu dirimu untuk semakin baik, maka pada akhirnya terbukti siapa yang benar. Nah, di turbuk tahun uberi kami ditogi dohita tu si marhite surat ni Apostol Petruson akan Porsea ditiki di Asia Kecil songon halak ro na bermakna ganda muse halak ro secara portibion alai ikon membuktikan diri.
patuduhon hajong-jonganna. Isi doho sasitong na marhite ulaon naringgan. Marhite pabahin na aca gawe panindangio nih. Untuk mematahkan anggapan-anggapan ini. Untuk mematahkan anggapan-anggapan dunia. Masa rupanya justru menunjukkan dalam berbagai hal, termasuk ketaatan. Nakpe rupanya hal aro dalam lapatan rupanya banua gijang debatado na puna hita alai hita di Portibion tang saya holan tu banua ginjak pikirata. Jadi di Portibion dope hita ikon bersosialisasi. Bersosialisasi berarti menunjukkan kasih, menunjukkan ketaatan dalam hidup bersama. Misalnya rupani bukuin di nagodang pietis ditulis aliran-aliran pietis pada masa itu taraju midoi ima na mandok di surgo hasonangani surgoi sambudot tadoi saya neng tu surgo partangi saddo Portibion ape udang lupa hita nakpe di surgo do anggo bona paso kita sabulota sani do hita marharoroan dale mulak tusi do hita lalu di Portibion do hita di Portibion diberikan suatu kesempatan partikian untuk marsaor bersosialisasi menunjukkan jati diri membuktikan siapa kita sebagai orang-orang terpilih. Maka bila ada pertanyaan siapa kita adalah orang-orang terpilih. Bila ada pertanyaan siapa kita adalah orang-orang yang telah dimerdekakan. Bila ada pertanyaan siapa kita adalah orang yang telah menerima kasih karunia Tuhan dan pembebasan. Dan selanjutnya bila ditunjukkan siapa kita adalah orang yang membebaskan dan juga melepaskan orang lain dan mengasihi orang lain, menaati pemerintah dan menaati hal-hal yang benar dan mengasihi semua orang.